Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu ta re. Asai January tarik 12 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, January tarik 12. Zaeng 5 tatkei nimei state level gaanv ngai January tarik 12 Sagolband Ramji Rongmei nam, Imphal West khou state level gaanv ngai kum 2025 celebration committee rui langna kahouh kan the. Gaanv ngai hei Zeliangrongmei tuang pupouc dau rui ngai guangmei kum ngai akhat re. Gaanv ngai mung kahouh nimei khou aniu pupouc dau rui sw guangmei thiak khou zaupan kaimei, mei lapna khatni huay kauna kahouh kan e. State level gaanv ngai khou tei Zeliangrong tuang traditional lu suanmei, khuang hiumei khatni lu lam azuh tatkeina kahouh kan e. State level gaanv ngai khou tei Chief Minister N Biren Singh rui chief guest swna kazauhlou kan e. Kamung khou tei Chief Minister rui theidau tuang traditions khatni customs ti hei ngaklou bam khang zaenghuay kan e. Dilungmei nunc rui khat le khat ta duangda gayna tat kanmei kaganv azuh khou rui lungc guang kan e twna sa kan e. Kumna Manipur khou meic guayna nchamna daic thau khang taanv taanc ncham khang karian kan e. Mbuna Chief Minister tei rui guang nimei ganv khou thu state level gaanv ngai festival hei Sangai Ethnic Park, Moirang Khunou khou kamung daina tatkei tat khang karian kan e. N Biren Singh rui tamei khou rui Tamenglong tat alammei chang IKT Road hei asat mak khou taanc kahouh puni the. Mi khang rui Tamenglong tu tamei khatni Kangpokpi chang nganv taanv khang dangka crore 20 budget heilou bam the twna sa kan e. Imphal tu Kangchup chang ADB Road hei laanzai puni the kumna Imphal khou rui Guwahati tang nimei hei khuang tachat dauna khang di the twna sa kan e. Hill Area Committee Chairman Dinganglung Gangmei rui gaanv ngai hei Zeliangrong, Rongmei Kabuimei tuang identity e twna salou kan e. Kamei rui tabui swna gaanv ngai kabam kanei kathumh khou ngai bam tu cho twmei lam khou sana mi state level gaanv ngai khou hei thu ravchapbaihmei nunc ni kadam akhatna swna ngai cham khang swlou tuang e twna sa kan e. Chingzang kalang makna ngai khang swlou tuang de twna sa kan e. Guang nimei ganv khou thu aniu jati tuang ngai swna aniu tuang culture, tradition, costume ta ngakmei swna state level gaanv ngai hei ngai ncham khou twna karian kan e. State level gaanv ngai kum 2025 khou tei Water Resources Minister Awangbou Newmai, Forest Minister Thongam Biswajit Singh, Patsoi AC MLA Sapam Kunjakesh Kumar Singh, Wangkhei AC MLA Thangjam Arun Kumar Singh, Kakching AC MLA M Rameshwar Singh, Tamenglong AC MLA Janghemlung Panmei khatni baihmei officials azuh rui guang kazauhlou kan e. Gaanv ngai mung khou tei Zeliangrong Film Forum Manipur rui traditional attire show ni tatkeilou kan e. Imphal, January tarik 12. Indian Administrative Service Officer kum 1993 batch Prashant Kumar Singh ta Cabinet tuang Appointments Committee rui state tuang Chief Secretary khang kapahlou kan the. Kumna Chief Secretary phungc bammei Vineet Joshi ta Centre thangc Higher Education Secretary khang lou dat kan the. Prashant Kumar Singh hei Manipur cadres de, kumna kamei Ministry of New and Renewable Energy tuang Secretary swna phungc bam tuang e. Prashant hei Ministry of Commerce and Industries bang khou Government e-Marketplace tuang Chief Executive Officer swna ni phungcloumeipu e. Prashant hei Indian Institute of Technology, Delhi khou rui Electrical Engineering degree sinmeipu e, khatni TERI University, New Delhi khou rui Public Policy and Sustainable Development khou Masters degree luailoumei e. Manipur khou latlu nai kana guang kanmei khou state government ta mansei azuh rui pian makmei naina guang kan tuang e. Kumna Prashant Kumar Singh rui Chief Secretary guang phungc datmei khou hei Manipur tuang situation khou chuzaenghmei nai mbu pung e twna lwm gay bam e. Imphal, January tarik 12. Nagamei ntumei ta Kuki volunteers rui baanc keylou e twmei zaeng nuh ni makmei ndauhna indefinite shutdown SP Road, Sadak Makhan to Khunkhu Machengram ke Lungwi Rampuilong khou Liangmei Koubru Range Women Union rui tatkeimei nthak makna bam di e. Indefinite shutdown tei communities kanei kak khou negotiation phungc guang ngam makna tatkei bam tuang e. Liangmeipui nunc tei rui meeting tatkei nimei tuang nai e thei, mi tuang issue khou kakhuay naimeipu Thangkholen, Chief of L Mulai khatni Haopu, Chief of Lailong ta phungc guang nina de twna demand sw kan tuang e. Kuki-Zo tuang phuam kanei Leimakhong Area Protection Committee khatni Vaiphei People Council rui negotiation sw dat khang sa guang kan tuang e. Tiki Liangmei Koubru Range Women Union rui kaniw tuang demand tei guang tang mak ge thei tatkei lak ge twna sa ndauh kan tuang e. thaylou nuh e. SP Road hei Kuki-Zo community tuang akhatnamei Kangpokpi khatni Churachandpur District tat alammei chang sw bam tuang e. Konsakhul Village Authority rui January tarik 9, kum 2025 nungc press statement tiipat kanmei khou, kum 1990 khou tei Vaiphei-mei Thangkholen khatni katow Haupu rui Konsaram khou kaganv asak lungh khang zaenghuay kanmei khou tiilung kan tuang e twna hi kan e. Kumna kaniw ta annual house tax tina lungh khang nuhlou kan tuang e twna sa kan e. Konsaram khatni Lailong le twna lease agreement tei tingkum 100 khang sign sw kan tuang e. Kumna mi tuang che chang guay tei kaniw khou nai di twna Konsakhul Village Authority rui sa ndauh kan tuang e. Mi ta khou Committee on Tribal Unity rui Konsakhul nammei nunc rui Kangpokpi tu Churachandpur chang thing kanmei khou tanna nuh ni makmei ndauhna indefinite blockade hei laalou dat khang zaenghuay kan e. Mbuna COTU rui chuzaenghna lat kaphiat lana nam kanei kakhou nai bammei issue hei luailou khang ni zaenghuay kan e. Imphal, January tarik 12. Ukhrul Police rui Kuki militants ta nkha e twna NSCN-IM rui statement tiipat kanmei tei alatmei de twna Manipur Police rui January tarik 12 Sunday khou sa ndauh kan the. Doulanei January tarik 11 tuang news kai asa khatni social media khou Ukhrul SP rui Kuki militants ta nkha e twna NSCN-IM tuang statement pat kei kanmei khou Manipur Police tuang officials X handle khou rui mi tuang cham tei alatmei de twna sa ndauh kan tuang e. Manipur Police tuang cham theilayna BSF le Kangpokpi District Police khatni Police Headquarters tuang directive theilayna Ukhrul District Police rui BSF team le December tarik 12 kum 2024 khatni December tarik 19 nungc Molham Kukimei nam khou security barracks taanc nimei nunc khatni puatchai phunghmei ta nduang guanglou kan tuang e twna sa kan e. Mi kumhmei thay nthan makmei cham hi pat bammei hei rui Ukhrul District Police khatni Superintendent of Police zanc ta sw kasilou e kummei zaeng rui ntaw kukmei ganv khou kalam phu nthan makmei cham hei hi pat dat mak khang zaenghuay kan e. NSCN-IM tuang statement tei state tuang paper azuh khou hi patna Ukhrul SP rui Kuki militants nunc ta nkha bammei hei Government of India tuang security agencies nunc rui Kuki militants ta machuang bam e twmei lat bam sa ndauh kan tuang e. Ukhrul, January tarik 12. Hongbai nam, Kasom Khullen Block, Kamjong District khou Assam Rifle rui kaganv asa khang camp taloumei tei bam ntha khang nuhnalou the twna Tangkhul Aji Katamnalong K Yarchuiso rui tithay kan e. Mi tuang nuhnamei tei Sunday lauthuan Kamjong tuang Deputy Commissioner, Superintendent of Police, Assam Rifle tuang Brigadier Sandeep Singh khatni Tangkhul CSO nunc le meeting kanmei tang rui e. Kumna kaneimei tuang meeting hei asai Monday khou Tangkhul Naga Long le Ukhrul Headquarters khou tatkei dat puni twna sa kan e. Assam Rifle rui Hongbai khou temporary check post kasiamhlouna tat kalumei nunc ta sw katuak guang kan tuang e twna sa kan e. Mi tuang area khou bammei nammei nunc theilayna Assam Rifle rui kaniw ta loukeina tat kalumei nunc khou kungmei tiilouna guang kan tuang e twna sa kan e. Mi tei Assam Rifle rui thingphungmei truck ta nim kanmei tang rui pat kan tuang e. Kumna Hongbai Village, Kasom Khullen Block tuang lungpuamhmei mob rui Assam Rifle camp tei January tarik 11 kum 2025 nungc swralou kan tuang e. Kage naimei cham tithaymei. Christian Education and Literature Department, Rongmei Baptist Churches Council khatni Luan Padeih Children Festival kum 2025 biak thangc rui tingkum than kum 2025 gayna sauriu datmei tuang neihlamei rui meic guayna ta thuanc riu e. Guang punimei Chagabu tarik 16 khou rui 19 January nganv hei Children for Christ, No Child Left Out, alau nunc hei Khrista khang e, alau akhatna sini kathow nuh mak ge twmei latpy bangc khou Luan Padeihmei swna Rongmei Baptist Churches Council tuang Children Festival Tamenglong Mini Stadium Lower Ground khou tatkei puni. Mi khou hei Reverend Doctor Daisok Panmei, Senior Pastor, Myanmar Baptist Church, United States of America khatni Miss Fiona Goimei, Founder, Catch Ministry Tamenglong rui gaychamv phungc guanglouna bam puni. Aniu kandih khou rui thaymei heihmei khatni daihmei chapatna bammei nunc khou rui lung tithauloumei khatni madanhmei tiiloumei katiuloumei latkaeng azuh chu tow puni. Alau guay tuang lamlu gaymei, alau khwan 1000 mbu khou rui Hallelujah Chorus swan kaganglou puni khatni how gay, nuh gaymei lamlu kathiak azuh phungc guanglou puni. Alau nthiam nthauhmei guayna guang chuyna guangna kadam laalou kho. Gaychamv duhmei guayna khang e khatni jat guayna khang e. Neihlana guangna kadam la nchamlou diu khang meic khuay ta chang thuanc riu bam e. Zaeng neih thumh tatkei bam puni program duan khang aniu na nunc kabam baih baih thangc rui guang gei puni, lachuina laalou pu o khatni meic guayna rui huayneylou, tiipatlou khatni machuanglouna duan ti nthuihlou padiu khang zaenghuaylou nimei tuang the. Town khou khatni gangzang khou katuakmei khatni khamnammei tuang swlou mak khang meic guayna ta zaenghuay pi tuang e. Christian lwnliak khou kazi makmei guay swlou mak khang ni zaenghuay e. By Chauzelung Riammei, Secretary, CELD and Program Coordinator, Fourth Children Festival, and Reverend Doctor Guiguangdai Pamei, Functional Chairman, Fourth Children Festival. Domestic composite fibre cylinder KG 14 tuang new connection swlou nuh e. Documents kutnimei rui Aadhaar copies kathumh khatni passport padeih. Mi pu tuang mbuna thaylou nimei guay rui 08787609166 khou alamlou nuh e. By Manager, NR Gas Agency, Medical Gate, Tamenglong. Tamenglong tingnei luan. Chagabu tarik 13 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Chagabu tarik 14 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui thuanc kumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Khatni kingloumei kathuic rui like, subscribe khatni share swlou padiu khang zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku the.